ngupoh ni. Ado customer. Bi, keto kito eh. Loni ko berat doh keto. Teke tu tok segi. Kito nak upgrade tu keto kito tu. Buleh kito nak beli shopping sini? Buleh lah. Pilih je lah. Abe. Kak. Kak. Abe ambik beg sapo ni? Ha, beg kito lah. Ha. Soale gapo, Bi tengok sek iyo ni. Apo yang keli kito gitu? Jange mu keno kato ke yo. Abe nak beli, kak nak beli gapo? Kito nak gini, keto kito jadi loni. Apo yo? Dok, dok, panggil bos aku. Ni tengok ni jahak. Dok, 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 dok. Dok, dok. Panggil nak, panggil nak, panggil bos. Oh, panggil, panggil. Pelik lah sangat Aina ni. Dok, bos. Bakpo gitu, oyak gaji maha, gapo buleh serve customer. Nanti dulu, bos. Pah tu lah, bos kena serve sendiri. Bos baru pah ni, serve dulu. Deh. Gapo yo? Deh. Abe duo ni nak gapo tu? Abe, abe. Akak, abe cik mu. Loni. Bakpo tok oyak kak? Leh, loni awok nak baloh ngan dio ko, awok duo nak baloh bilo ko, hok tu awok dengan gi baloh belake lah. Ni sayo nak beli. Loni awok nak jua ko dok? Nak, nak kak. Nak jua? Nak jua? Abe ko kak? Toso beli ya, Bi. Oso? Bi, Bi, Bi. Pegang beg ni. Sayo ni lamo doh sayo tok kato ore ni. Maso tadi Bi. Tadi Bi. Teh, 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 takut bosan doh, bosan sangat.